Goshen. Isang place na naman, bago na naman to na place ha. Goshen, dito sa Morsha. Ayan na naman. Baba naman kami, punta dyan. Ayan, uulan na. Uulan. Woohoo. Hi. We are here again at Goshen. Another part of Morsha. Yan. See? Nice ang sunset. Ang view ng sunset. Just look at it. At overview yan. Yan. Now we're going uphill. Yan. Akyat tayo. Akyat, akyat. Ganda ng view dito. Oh, oh, nice, nice. Yan, the family at Goshen. The family. Kita ang dalom. Hindi ay, tundog ka na lang. Kita daw ang dalom. Tindog ka po. Wala, pero kapag ko. Kaya pa ta, nasa nakong po. Ay, ma-picture to da, dali lang. Hello, hello, hello.